Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evdeki veya iş yerinizdeki buzdolabımızın artık soğutmuyor. Bu neden kaynaklanıyor? Bunu nasıl öğrenebiliriz? Onun yolunu göstermeye çalışacağım size. Öncelikle buzdolabımıza gelen elektrik fişine bakıyoruz. Bu prizimizde elektrik var mı yok mu bundan emin olmalıyız. Şöyle fişini çekip takıyoruz. Şu anda buzdolabının fişini çektiği için buzdolabı şu an kendini korumaya aldı. 3-5 dakika sonra kendine çalışacaktır. Öncelikle buzdolabımızda elektrik gelip gelmediğinden emin olmalıyız. Bu birinci aşama. Evet, birinci aşama dedik ki buzdolabımızın elektriğini kontrol ediyoruz. Bu makineye elektrik geliyor mu? Sonra şu ızgaraları kontrol ediyoruz. Bakın şu soğutma ızgaralarıdır. Buzdolabının çalışma mantığı aynı şey gibi. Bu klima sisteminin mantığına benziyor. Klima gazı var bunda. Bunda da klima gazı var. Arabalarda mesela klimalarda olduğu gibi. Bu klima gazı motorun etkisiyle buradaki ızgaraların içinden gezerek geri geliyor. Geldiği zaman kimyasal bir reaksiyona giriyor ve soğuyor. Yani buzdolabı içindeki bu gaz motorun etkisiyle böyle dağıldığı zaman geri döndüğünde soğuyarak geliyor. O da buzdolabımızın soğutmasına neden oluyor. Öncelikle neye bakıyoruz arkadaşlar? Buzdolabımızın motoru budur arkadaşlar. Bu motorun çalışıyor olması lazım. Bu motor çalışmazsa buzdolabımız kesinlikle çalışmaz. Yani soğutmaz. Buzdolabımız çalışıyor. Bu motor çalışıyor ama soğutmuyorsa o zaman bunun gazı bitmiştir. Basit bir şekilde bunun gazını yenileyerek bir serviste buzdolabınızı çalıştırabilirsiniz. Fakat geldiğiniz bu motor da çalışmıyorsa, hiçbir hareketlilik yoksa o zaman bu gazdan kaynaklanmıyor. Bu motorun kendisi bozulmuş olabilir. Bazı ustalar şu kapağı çıkararak buradan bir kısa devre işlemi yapıyorlar. Onu becerebiliyorsanız videolarda internette vardır. Bulup öyle yapabilirsiniz. Beceremiyorsanız mecbur bir tane servis çağırıyorsunuz. Servis gelip bakıyor. Bu motor arızalıysa zaten 600-700 liraya mal oluyor. Şurada kısa devrede anlayan usta varsa orada bir kısa devre yapar. Şayet motor kilitlenme olayları falan oluyor. Kilitlenmişse orada bir kısa devre şase işi yapıyor. Ondan sonra motorunuz çalışırsa çalışır, çalışmazsa bu motorun değişmesi lazım ya da tamir olup yenilenmesi lazım. Yani öncelikle 3 aşamadan oluşuyor. Birincisi elektriğini kontrol edin. Elektrik var mı yok mu? İkincisi soğutma gazından kaynaklanıyor olabilir. Motor çalışıyor ama soğutmuyorsa gazı bitmiş olabilir. Üçüncüsü motor ne çalışıyor ne de soğutuyorsa muhtemelen motorunuz ya kilitlenmiştir ya bozulmuştur. Kilitlenmiş de kısa devreyle yapılabilir. Kısa devre yapıldığı halde motor çalışmazsa o zaman motorunuzun muhakkak bakımdan geçmesi lazım ya da değişmesi gerekir. Buzdolabı markanızın servisinden yardım alabilirsiniz veyahut da bildiğiniz özel bir servis varsa oraya götürüp veya da usta getirtip bakabilirsiniz. Şu gördüğünüz kutu da buzdolabından eriyen sular bunun içine doluyor arkadaşlar. Bu motorun ısısıyla bu içindeki sular buharlaşıyor. Bu şekilde hem yere dökülmeden hem de ortalık pislenmeden sular buharlanmış oluyor. Şimdi bakın şurayı ölçüyorum size. Şu an motor durduğu için biraz soğuktur. Fişini çektim. Şöyle bakın dereceyle ölçüyorum size. Şunun derecesi şu an 27 derece falan. Şu motorumuz 50-60 derece olması lazım. Yani derecesini ölçüyoruz. 51,4 dereceydi. Daha önce ölçtüğümde 54 dereceydi. Şimdi motor çalışmadığı için biraz soğudu. Derecesi düştü. Normalde sıcaktır. Böyle dokunamazsınız. Sizi yakar. Yani üstünde yumurta pişirebilirsiniz. Evet, şimdi buzdolabımız bir çalışsın. Bakalım çalışırken nasıl bir ses çıkarması gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, buzdolabımız çalıştı. Şu anda motorumuz çalışıyor. Bakın buradan ses geliyor. Bu normal çalışan bir buzdolabının sesidir. Böyle bir ses yoksa buzdolabınızda motorunuz bozulmuş olabilir. Bilginiz olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyoruz.